fi wedi rhoi ragor o lipstick arno, fi'n barod i fynd to. Reit, so na beth sydd yn digwydd nawr, ni wedi twymo'r corff lan yn barod. So fi'n mynd i trial wneud ymarferion, yr un peth â chi'n wneud yn cylchredeg ni yn y circuit, amser chi'n dod mewn i'r neuadd, okay? So mae 6 ymarfer yn mynd i fod 'da fi, 6 gwahanol. Ni'n mynd i wneud munud ar pob un, a wedyn ni ar ôl gorffen y 6, falle gallwch chi ail-chwarae'r fideo, so gallwch chi wneud 12 ymarfer wedyn ni, so 12 munud. So ni'n mynd i wneud munud ar pob un, a wedyn ni gwedwch cwpl o eiliadau i ni cael bach o ddŵr, yn adlinus, cyn bod ni'n symud mlaen i'r un nesaf. Nawr, yr ymarferion sydd 'da ni heddi, mae eisiau chi cael bach o bwysau, tins o beans neu rhywbeth, ond dau mlaen i hwnna wedyn ni. So ydych chi moyn rhoi pause fach, mynd i moyn tins o beans neu tins o swp, a dod nôl, nawr yr amser i wneud e. Reit, so yr ymarfer cyntaf yw squats. Chi'n gwybod fel fi'n lygo squats ni. So, trad, lled yr agor, ni'n mynd lawr, ble sy'n gyffyrddus i chi, cofiwch, a wedyn ni, da ni'n gwthio'r pwysau nôl lan trwy'r heels na. So, o'r squats, fan hyn mae'r tins o beans yn dod. So fi arno Tesco baked beans in tomato sauce. Mae beans arall i gael yr farchnad, dim rhaid taw beans. Fel wedes i swp, neu os dos pwysau, dumbbells da chi adre, defnyddiwch rheini. So beth ni'n mynd i wneud, penelin mewn, a trad yn symud wrth gwrs, a wneud y bicep curls gyda bach o bwysau. Ar ôl y bicep curls, da ni'n mynd i symud mlaen, dwylo ar yr hips a mynd ag mewn i high knees. So dod â'r pengliniau yn y lan, i ble sy'n gyffyrddus i chi. A gwedwch chi os ydych chi gallu, dewch ar breichau mewn, so mae twist fach i top y corff. A ar ôl yr high knees, ni'n mynd nôl at y beans, a ni'n mynd i upright row. So mae'r trad yn symud to, cofiwch. Mae'r dwylo dod lan yn agos i'r corff, a penelin lan yn uchel. So, da ni'n gweithio'r cyhyrau yn y cefen ac yn yr ysgwyddau. Da iawn. Ar ôl yr upright row, da ni'n mynd i fy mewn i half jacks. Nawr, os yw'r half jacks yn ormod dy'r breichau a'r coesau, rowch y breichau ar y hips. Just newch y coesau. A wedyn ni orffen bant, bydd eisiau chi ddal yn sownd i'r wal, neu cefen y soffa neu rhywbeth, da ni'n mynd mewn i calf raises. So codi lan i blaenau'r trad. Oce, pawb yn hapus dyna? Wel, na beth ni'n mynd i drial wneud, oce? So ni'n mynd i cael bach o fiwsig, munud ar pob un, a wedyn ni bydd fideo arall i oeri'r corff lawr. Reit, pob lwc, sticwch dy fi. Ni'n mynd i cael bach o fiwsig gyntaf. Dewch i weld beth sydd 'da ni heddi. Cofiwch cael dŵr 'da chi, bydd eisiau digon o dŵr. O, mae hwnna wedi gweithio, dewch mlaen. Reit, mae bach o fiwsig 'da ni. So barod, ni'n dechrau bant gyda squat, so munud cyfan cofiwch, reit? 3, 2, 1, a lawr yn ni. Nawr mae coesau, lled yr agor. Ni'n mynd lawr i ble sydd yn gyffyrddus i chi. Da ni gwthio'r pwysau yn y lan trwy'r heels. A da ni'n anadlu neis mewn trwy'r troen a mas trwy'r ceg. A chi'n mynd fel ych chi gallu. A fel wedes i, lawr i ble sydd yn gyffyrddus i chi, cofiwch. Cadw mlaen a anadlu neis. Dwi'n mynd i troi'r ochr, chi cael gweld yn iawn beth ydyn ni'n gwneud. So dwi'n edrych straight mlaen. Fel sy'n ni'n mynd eistedd lawr. A gwthio'r pwysau yna lan trwy'r heels. Amser dyn ni'n gwneud cwbl bach to. Nawr siŵr bod chi'n anadlu neis. Un fach arall i fi. A da iawn. Good start, sy'n ni'n meddwl. Cadw'r trad neu symud te. Cewch chi moyn bach o ddŵr os eisiau. Barod, so mae eisiau'r tins yn ni nawr, tins beans dy fi.
cadw'r coesau neu symud, cofiwch. Sy'n symud y trad. Panelin mewn. Barod. 3, 2, 1. A bant â ni gyda'r bicep curls. Nawr, ni'n ymlacio'r sgwyddau. Neu siŵr bod y sgwyddau y lawr yn nes. Cadw'r trad neu symud. Neu siŵr bod y gwad yn cwmpo rownd y corff na gyd. Ni'n anadlu mewn trwy'r trwyn. A mas trwy'r ceg. Chi'n edrych yn ffab o fan hyn, ydych? Da iawn chi. So cadwch e'n mynd e. Mae amser dyn ni'n neud, cwbl bach to. Os oes eisiau rafu fe lawr, rafwch e lawr, cofiwch. O bwysig, cadw'r trad neu symud. Panelin mewn. A dyn ni'n gweithio y top o'r breichen, y biceps. Nadlu nes. A 3, 2, 1 bach arall. A lawr ar bins. Cadw'r trad neu symud. Nadlu nes y ddwfwn. Barod. So, da ni'n mynd mewn I codi'r pengliniau yn y lan. So, fel wedes I, dwylo ar yr hips. A 3, 2, 1. A dod ar pengliniau yn y lan. So, cofiwch codi nhw I stop ble sy'n gyffyrddus I chi. So, na I gyd, mynd yn ffain. So, chi dod â nhw'n bach mwy uchel. Gret. Stop beth ych chi'n teimlo'n gyffyrddus o. Os dwi'n eisiau dalan sôn di cefn y soffa, mynd yn iawn. Os ydych chi'n teimlo digon hyderus, dewch ar dwylo mewn I fe. So, dyn ni'n rhoi trofach i'r corff. Fel wedes I, dwi'n yn ormod. Dwylo ar yr hips, dod ar pengliniau yn y lan. Eto, so ble sy'n gyffyrddus I chi, cofiwch. A nadlu nes. So ni mewn trwy trwyn, mas trwy'r ceg. A cofiwch, so beth ych chi'n gyffyrddus gyda? Driw, mae'r munud hyn I weld yn hir. 3, 2, 1. A dyna ni, cadw'r coesau neu symud. Cofiwch, fi'n mynd I cael bach o ddŵr, os eisiau dŵr yno chi. Gret. Right, mae eisiau'r beans yna ni to. A ni mewn I upright row. Cofiwch, trad yn symud. So, ni'n cael y breichen yn agos i'r corff. Barod, bant yn I te. Ni'n dod o'r panelin lan yn uchel. Cadw'r dwylo yna yn agos i'r corff. A nadlu neis, cofiwch. Neu siŵr bod ni ddim yn dala anal o gwbl. Cadw'r dwylo yna, agos i'r corff. Panelin lan yn uchel. Cadw'r trad I symud. Chi'n edrych yn ffantastig o fan hyn. Cadwch ei fynd. Ni'n gweithio'r gyhyren yn galed. Lovely. Amser dyn ni'n neud, cwbl bach to. Dewch yn I gadw fe fynd. Panelin yn dod lan. Stop beth sy'n gyffyrddus I chi, cofiwch. Os ydych chi dod yn o lan yn uchel, lovely. So dim ond fan hyn, mae'n yn ffain, dych chi'n gweithio nes. Un fach arall I fe. A to, lawr ar beams. Cadw trad neu symud. Anadlu nes, mewn trwy'r trwyn, mas trwy'r ceg. Barod, ni'n mynd straight mewn i'r half jacks. 3, 2, 1 a bant â ni. Nawr te, cofiwch, os dwi'n ormod gyda'r breichau, rhowch y breichau ar y hips, y dwylon ar y hips, dim ond y coesau. Os dwi'n eisiau rafu fe lawr, rafwch e lawr, so beth ych chi'n gyffyrddus gyda. Eto, os ydych chi'n hapus dy'r breichau, y breichau a'r coesau'n mynd.
Nadlu neis, cofiwch. Da iawn. Fi'n gweld chi'n gweithio'n galed. Amser i wneud 3, 2, 1. Cadw'r coesau yn ei symud. Dyn ni un ymarfer fach arall i wneud. Ynadlu ddwfwn. Mewn trwy trwy. Mas trwy'r ceg. Nawr te, falle bydd eisiau dalan sound i cefn y soffa, neu cwpwrth neu rhywbeth. Ni'n mynd i fe mewn i calf raises. 3, 2, 1, a lan yn ni. A nôl law. Nawr te, sgwyddau nôl, ni'n neis y tal. Bwtwm bola wedi tynnu mewn. So ni'n gweithio'r cyhyrau yn y stymog. Ynadlu neis. Cadwch e fynd. Da iawn, os ydych chi'n cyrraedd y top, triwch dalaf am eiliad, wedyn nôl lawr ar trad. Lan yn ni to, a nôl lawr. Lan yn ni blaen ar trad, a nôl lawr. Da iawn. Fel wedys i, os eisiau dala sound i'r wal, neu cefn y soffa, jyst i helpu dy balans, mae'n ffain. Cofiwch dal yn ei siŵr bod y sgwyddau yn ôl, bod y bwtwm bola wedi tynnu mewn, gweithio y cyhyrau yna i gyd. 5, 4, 3, 2, ac 1. Cewch y cydrad neu symud. Newch siŵr bod bach o ddŵr dych chi. Nawr te, na'r 6 ymarfer sydd â fi chi heddi. Os ydych chi moyn stopio'r fideo, mynd nôl i'r dechrau, a'i wneud ei gyd to, mae'n syniad ffab, oce? Da iawn chi. Fideo nesaf, bydd oeri'r corff ac ymestyn y cyhyrau to. Carwch glan i'r gwaith da!